Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Пурне те Республика кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Пирматра хӑнара паян Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов. Ырӑ кун пултӑр, Николай Федорович. Тата пуҫ ырӑ кун пултӑр. Николай Федорович, яланах йӑлана кӗнӗ йӗркепе пирӗн Мӑн Канаш пайташӗсем Республика кунӗнче пуҫтарӑнаканччӗ тӗрлӗ регионсенче хастар ӗҫлекенсем. Анчах кӑҫал урӑхларах йӗркелес тенӗ эсир ӗҫ-пуҫа. Вӗсем маларах килсе ирттерчӗҫ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫакӑ? Кӑҫал вара хӑнасем килейӗҫ-и? Нумай йышлӑ хӑна кӗтсе илме палӑртнӑ-и? Кӑҫал тата пӗлтӗрхинчен те нумайтарах хӑнасем килеҫҫӗ. Кашни ҫулах хӑнасем пирӗн йышӗсем ӳссех пыраҫҫӗ. Ӗнтӗ Мӑн Канаша эпир ҫавӑн пек чӑнах та Республика кунӗ умӗн ирттереттӗмӗрччӗ. Мӗншӗн тесен хӑнасем килеҫҫӗ пӗр расходпа тесе. Ну, эпир шутларӑмӑр, Республика кунӗн тата ытти хӑнасем те нумай. Мӗнпур сӑмах калаҫусене калаҫсах пӗтерейместпӗр, васкала пулать. Ҫавӑнпа та эпир вара ҫавӑн пек килӗшрӗмӗр. Кӑҫал Республика маларах март уйӑхӗнче, пуш уйӑхӗнче эпир ӑна ирттертӗм вӗҫӗнче, пуш уйӑх вӗҫӗнче. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр те, кӑҫал та пирӗн ӗҫсем питӗ нумай. Пӗлтӗр пирӗн ҫавӑн пек программа турӑмӑр ӗнтӗ. Нацисен халӑх пуянлӑхӗ, Раҫҫей пуянлӑхӗ ҫав программӑпа ӑна грантне выляса илтӗмӗр, малтан ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Вӑл питӗ пулӑшрӗ. Ҫав пӗлтӗр пирӗн питӗ тухӑҫлӑ ҫул пулчӗ. Мӗнле тытӑнтӑмӑр, малтан хамӑр республикӑра тытӑнтӑмӑр ҫав ӗҫсене тума районсенче, кайран Питӗр хулине кайса, кайран нумай хуласене ҫитсе питӗ нумай ӗҫсем турӑмӑр. Мӗн пирӗн ӗнтӗ паллӑ, пирӗн тӗллев хамӑрӑн культурӑна малалла ҫӗклемелле, чӑвашлӑха пӗрлештерме тӑрӑшмалла чӑвашсене. Эпир вӗт саланса кайнӑ, пӗр-пӗрне тата лайӑхтарах пӗлмелле ҫыхӑнусем тумалла, чӗлхене, хамӑр чӗлхене калаҫма ачасене вӗрентмелле, хамӑр йӑласене тытса пымалла. Вот ҫапла пирӗн ӗҫсем питӗ нумай ӗҫсем пулса иртрӗҫ. Вӗсене тата кӑҫалхи пулас ӗҫсене сӳтсе яврӑмӑр Мӑн Канашра. Ҫавӑнпа та эпир ӑна шутларӑмӑр, вот маларах весь пӗр кучера мар, ҫавӑн пек уйрӑм туса ирттертӗмӗр. Усӑллӑ вӑл, вӑл ӗҫ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та малашне те эпир ӑна ҫавӑн пек тума шутлатпӑр. Эсир каларӑр, хӑнасем ҫулсерен йышлансах пыраҫҫӗ терӗр. Вӑл ҫак хӑна йышланни чӑвашлӑх ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем ытларах та ытларах хастарланса пынине ҫирӗплетет эппин. Шӑп ҫавӑн пек. Пирӗн ӗҫсен мӗне те усси те пур ӗнтӗ. Чӑвашсем самосознание тесе ӳссе пырать. Регионсенче пирӗн кашни регионтах пирӗн культура автономийӗсем пур, отделенисем пур, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ пире патшалӑх та пулӑшать. Кам ӗҫлес тет, ун валли весь условисем пур. Ҫав условисене, патшалӑх пулӑшнӑ условисене ӗнтӗ усӑ курса вӗсемпе кашни регионтах пирӗн культура автономийӗсем хӑйсен ӗҫӗсене ӗҫлеттерсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн наци конгресӗпе ҫыхӑну тата тачӑрах пулса пырать. Ҫавсем пулӑшаҫҫӗ. Апла пулсассӑн мӗнлерех пирӗн ҫывӑх ҫыхӑнусем, вӗсем туртаҫҫӗ пирӗн пата. Вара ҫавӑнпа та пирӗн хӑнасен шучӗ ӳссех пырать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн культура автономийӗсем те ӳссе пыраҫҫӗ. И ҫавна пӗлтерет ӗнтӗ хӑнасем те. Кӑҫал пирӗн пока 18 регионтан ӗнтӗ килетпӗр тесе пире каларӗҫ. Нумайтарах та пулаҫҫӗ пуль пӗлтӗр 16 регионтанччӗ. Шутлатпӑр эпир Оцен пек кашни ҫулах ӳссе пырать тесе. Паллӑ ӗнтӗ, пурте пуҫтарӑнатпӑр республика кунне. Республикинче пирӗн мӗнпур чӑвашсен Акатуйӗ пулать. Ҫак кунсенче республика куннех пулать вӑл. Пуҫтарать пире, Акатуй та пире пуҫтарать. Паллах, паллах. Вот. Тата унта ӗнтӗ хастарсемсӗр пуҫне, ҫав тӗрлӗ регионсенчи ертӳҫӗсемсӗр пуҫне пултарулӑх ушкӑнӗсем те килеҫҫӗ. Пурте килеҫҫӗ. Пултарулӑх миҫе унта 30 ытла, пултарулӑх ушкӑнӗсем килеҫҫӗ. Вӑл питӗ паха тесе шутлатӑп. Пирӗн вот чӑвашсен эпӗ хам шухӑша калатӑп ӗнтӗ, ытти халӑхсенчен те, наверное, ҫавӑн пек хамӑрӑн, вӑл, может быть, сапаланса кайнипе пулӗ, культура автономийӗсем пирӗн ытти халӑхсенчен чи нумайсен тесе шутлатӑп. Ну, вот чӑвашсем тоже вӑранса пыраҫҫӗ, хӑйсен ӗҫне ӗҫлесе малалла ӗҫчен халӑх малалла хӑйне кӑтартса ытти халӑхсемпе пӗрле ӗҫсем туса пыма тӑрӑшать. Раҫҫей шайӗпе илсен пирӗн ӗнтӗ йышпа тӑваттӑмӗш Е пиллӗкмӗш ҫапах та пысӑк халӑх шутланатпӑр? Чӑнах та, Украина халӑхне илсессӗн эпир пиллӗкмӗш тетпӗр, капла эпир тӑваттӑмӗш, но шутласассӑн эпир, может быть, виҫҫӗмӗш те пулӑпӑр. Ҫавӑн пек ӗҫсем малалла кайсассӑн, шутланӑ тӑрӑх, виҫҫӗмӗш те пулма пултаратпӑр. Так что вот ӗҫсем малалла. Патшалӑх пулӑшать тени ҫав таранччен савӑнтарчӗ. Мӗнле пулӑшать вӑл? Мӗнле майпа? Вӑл регионсенче те тӗрлӗ наци ушкӑнӗсене, пӗрлӗхӗсене, автономийӗсене пулӑшать-и е эсир Чӑваш Республикин пулӑшӑвӗ пирки калатӑр? Пирӗн патшалӑх политикисем пек кашни регионтах мӗнпур халӑх валли условисем пур. Ну, пирӗн Чӑваш Республикинче ӗнтӗ тоже ҫавӑн пекех хамӑр валли те условисем пур. Тата ытти халӑхсем валли те, пурин валли те условисем пур. Вот. Но пире эпир грантне ӗнтӗ эпир Россия таврашӗ Россия мӗнӗпе енӗпе эпир грантне чӗнтерсе илтӗмӗр. Так что вот ӗҫлесессӗн ӗҫлекен ҫынна условисем пур. Грантне Раҫҫей шайӗнче ҫӗнсе илнӗ. Эппин, ӗҫ-пуҫӗ те сирӗн Раҫҫей шайӗнче пулса иртрӗ. Пӗтӗм ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсем патне, йӑхташӑмӑрсем патне ҫитсе эсир мӗнле ӗҫсем туса ирттертӗр-ха? Ҫулталӑка ҫеҫ илӗпӗр. Ҫулталӑка илсессӗн те эпир малтан тытӑмӑр хамӑр мӗнре республикӑра. Мӗнпур районсенче ҫавӑн пек тӗрлӗрен конкурссем ирттертӗмӗр. Кайран Питера ҫитрӗмӗр. Кайран ытти регионсенче Ханты-Мансийский округне те, унтан Пензӑна та мӗнпур ҫынсене Севастополе ҫитсен вӗҫ пур ҫӗре те ҫитсе хамӑр уйрӑмах ӗнтӗ хамӑр культура енӗпе мероприятисем, ҫавра сӗтелсем пӗтерсе ҫавӑн пек нумай ӗҫсем тунӑ. Усси. Уссисем пур. Пулчӗ ҫав тӗшшисем, тӗшшисем, тигерлисем, тигерлисем ӗнтӗ тӗшшисем ҫамрӑксене хуштараса. Вот хамӑр историе каласа, хамӑр культурӑна кӑтартса ҫамрӑксем халӗ вот ҫав регионсенче ҫамрӑксем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫынсем ҫулланнӑ ҫемӗн туйса пыраҫҫӗ тӑван ҫӗр туртӑмне, атте-анне хакне, тӑван ҫӗршывӑн пӗлтерӗшне. Ҫав туртӑм ӳссе пырать те ҫавӑнпа аслӑ ӑрурисем ытларах ҫак культура енне, чӑвашлӑх енне, тӑванлӑх енне туртӑнаҫҫӗ, ҫав ӗҫе явӑҫаҫҫӗ, пуҫарассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Вот ҫак вӗсемпе юнашар ҫамрӑксем, ача-пӑчасем пулсан вӗсем валли те тӗрлӗ ӑмӑртусем тата уявсем ирттерсен пӗрлехи ватти-вӗтти пӗрле пултӑр тени. Шӑпсем пек. Халӗ пирӗн мӗнле уяв ирттерсессӗн те пур енпе аслӑрах ҫынсем валли кӑна мар, пурин валли те тӗрлӗрен мероприятисем унта, вӑйӑсем, конкурссем, спорт мероприятийӗсем тоже пур енӗпе те, хоть мӗнле вот Акатуйра пурин валли те теперь ӗҫ пур, пурин валли те интерес пур, интерес кам мӗнле интереслет, ҫавӑнпа пур валли те интерес пур. Вот эпир ирттернӗ мероприятисенче те ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫавсене шута илсе пурин валли те интереслӗ материал тепӗр ҫавӑн пек мероприятисем, конкурссем ирттерсе пыратпӑр. Ҫапла Акатуя илес пулсассӑн та ача-пӑча Акатуйӗ те иртнӗ эрнере пулса иртрӗ, ҫапла вӗт? Аслӑ Акатуйра та ачасем валли тоже вӑл мӗнпур вӑйӑсем пур, вырӑн пур. Вот ҫавӑн пек шутлатӑп, мероприятисем просто юрласа ташлани вӑл питӗ кирлӗ, фольклор тепӗр вӑл питӗ кирлӗ. Унсӑрӑн пуҫне тата эпир тӗл пулатпӑр вӗт. Пирӗн тата калаҫу пӗр-пӗринпе хамӑр ыйтусене сӳтсе явни. Вот халӗ илсессӗн, республика кунӗсене илсессӗн, Акатуйпа кӑна мар, и вот кунта регионсенчен килеҫҫӗ, эпир сирӗн иккӗмӗшӗнче каҫпа унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич та пулать, ултӑ сехетре Наци музейӗнче пуҫтарӑнатпӑр. Республикӑра регионсенчен килнӗ хӑнасен унта ертӳҫисен хӑйсен ыйтӑвӗсем пур, унта министрсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе судепӗр явапӑр. Унти ыйтусене мӗнлерех, мӗнлерех вӗсен ыйтусем унта, мӗнпе эпир пулӑшма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен Чӑваш Республики вот ӗнтӗ чӑваш тӗнчи пирӗн вӑл пур тӗп республика та, Шупашкар та мӗнпур халӑхсен мӗне центрӗ. Пурте шутлаҫҫӗ, вот Шупашкара каятпӑр, Мӗн калаҫ-ха унта, пирӗн ыйтусене мӗнле сӳтсе яма пулать, ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе ӗнтӗ пирӗнпе те республика пуҫлӑхӗ министрсемпе калаҫасшӑн, тӗрлӗрен мӗнсене мӗнле сӳтсе яма пулать, мӗнле вӗсене проблемӑсене татса пама пулать тесе. Вӑл кирлӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та кӑҫал та ҫавах пулать, пӗлтӗр те ҫавӑн пекех пулнӑ. Ыран акӑ мӗн культура форумӗ пулать, тоже нумай регионсенчен килеҫҫӗ. 50 регионтан ытла килеҫҫӗ, унта ют патшалӑхсенчен те килеҫҫӗ. Тоже вӑл кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗнлесен тӗрӗссипе каласассӑн вӗт вӑл культура, пӗр вот культура вӑл ташӑ юрӑ кӑна мар. Культура вӑл кашни пирӗн хамӑра мӗнле тытасси те, кашни культура ӗҫ культури те пур. Пур енӗпе те. Вот ста мӗнлерех ман шутпа вӑл кам халӑхӑн культура ҫӳлерех, унӑн ӗҫ тухӑҫӗ те пысӑктарах. Так что вӗсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Ҫак тӗлпулӑвӑн усси куҫкӗрет пуласса питӗ шанас килет. Хальччен ун пек ятлӑ марччӗ пуль-ха вӑл. Вӑл экономика форумӗ тесе калатчӗҫ. Халӗ культура форумӗ пулать вӑл. Анлӑ пӗлтерӗш. Аллӑ пӗлтерӗш. Ман шутпа, питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Мана килӗшет вӑл. Николай Федорович, эсир унсӑр пуҫне никама курӑнман вак-тӗвек пек туйӑнакан ӗҫсем куллен вуншар, ҫӗршер туса ирттеретӗр. Строитель пулнӑ май сирӗн хӑвӑрӑн та ӗҫ вырӑнӗ Чӑваш наци конгресӗ вӑл обществӑллӑ организаци, вӑл тӳлевсӗр ӗҫ, анчах та ҫав вӑхӑтрах тӳлевсӗр ӗҫ валли те эсир вӑхӑт та, вӑхӑт ҫеҫ те мар, нухратне те тупаятӑр. Пӗлетре, хӑвӑрах каларӑр, вӑл пирӗн обществӑлла обществӑлла ӗҫе нихҫан та никам та пӗччен туса пӗтереймест. Чи кирли команда. Хальхи вӑхӑтра наци конгресӗнче питӗ лайӑх ӗҫчен вӑйлӑ команда. Эпир малтанах ӗнтӗ ӑна эпӗ тытӑнсассӑнах тӳрех ҫавӑнтан тытӑнтӑмӑр. Пирӗн унччен пулнӑ ӗҫ тӑвакан комитет пулнӑ, вӑл пур, президиум, вӑл та халь пур ӗҫлес, президиумсем кашни уйӑхрах пуҫтарӑнса ӗҫлетпӗр. Тата эпир пур енӗпе те, пурнӑҫӑн пур енӗпе те эпир комитетсем уҫрӑмӑр. Пирӗн 12 комитет. Комитет мӗнӗсем, ертӳҫисем питӗ пурте патриотсем. Чӑваш халӑх патриочӗсем ҫавӑнпа та комитетсем ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кашни кунах ӗҫ тӑвакан комитет шӑнкӑравлаҫҫӗ, связь тытса ҫавӑн пек вӑл питӗ кирлӗ. Наци конгресӗ мӗнпурсене ытти уйрӑмах вӑл регионсен валли вӗсене связь тытса вӗсене пӗрлештерсе пырать. Вот чи кирли вӑл ҫавӑ. Сӑмахран, пӗр-пӗр маҫтӑр сехечӗ ирттерме те, ташӑ вӗрентме те, юрӑ вӗрентме те, вӑл пурне те кирлӗ. Тӗрлӗ регионсенче уйрӑмах ҫамрӑксене, ачасемшӗн те тухса ҫӳреме тата кунта тӗрлӗ ӑмӑртусем ирттерсе ҫав чӑваш пулса пурӑнас туйӑма ӳстерме укҫи паянхи кун сахал мар кирлӗ. Тӳлевсӗр нимех те тӑваймастӑн. Ҫав укҫана эсир ӑҫтан тупатӑр? Сирӗн паллах ӗнтӗ йӗри-тавра чӑваш усламҫисем пурах ӑнланакан туссем темелле. Пулӑшаҫҫӗ-и? Ну, пулӑшакансем те пур. Хамӑр та ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Эпӗ пулӑшатӑп нумай мӗне хыватӑп. Пулӑшакансем те пур. Халӗ вот эпир тата пӗлтӗр ӗнтӗ ӑна пӗлтӗр 2 ҫул каяллах тытӑнтӑмӑр эпир палӑк Севастополь хулинче ӗнтӗ хурланакан анне тесе ӗнтӗ скорбящая мать тетпӗр. Унӑн палӑкне туса пӗтеретпӗр ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ унта пуҫ хунӑ, пуҫ хунӑ Севастопольшӗн кӗрешнӗ салтаксене асӑнса. Салтаксене асӑнса мӗнпур халӑх ӗнтӗ унта вот малтан шутларӑмӑр эпир чӑваш халӑхӗ ачисемшӗн кӑна, ывӑл-хӗрӗшӗн кӑна тесе. Кайран шутларӑмӑр та вӑл пур халӑхсен те вӗт пирӗн мӗнле калас пулать, эпир кулянатпӑр, хурланатпӑр, хамӑр халӑх вилнипе кӑна мар, ытти халӑхсем нумай пӗтнипе кулянатпӑр, тӗрӗс вӗт. Апла пулсассӑн эпир ҫавӑн пек шутларӑмӑр, Скорбящая мать пирӗн, ну, унта чӑваш хӗрарӑмӗ пулать ӗнтӗ, анчах та вӑл, мӗнле калас пулать, хурланать мӗнпур халӑхсен, ытти халӑх ывӑлӗсем, хӗрӗсем вилнӗшӗн те пуриншӗн те хурланать. Вот ҫав палӑкне ӗнтӗ халӗ пӗр туса пӗтернипе пӗрех тоже укҫине те пуҫтарса пыратпӑр. Ӑна тепӗр ҫул, вот 75 ҫул пулать пирӗн те Аслӑ Ҫӗнтерӳ, унччен эпир ӑна ӗнтӗ ларса ӗҫне пӗтересшӗн. Вот тоже пӗрле ӗҫлетпӗр, ӗҫсем нумай тӑватпӑр. Николай Федорович, ҫак пархатарлӑ ӗмӗт тӗллевӗрсем пурнӑҫланса пыччӑр. Тавтапуҫ сире паян пирӗн студие вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Сӑваплӑ ӗҫ ҫӗре ӳкмӗ, халӑх ӑна манмӗ. Тавтапуҫ. Халь ҫак усӑ курса, пирӗн те вот пӗрле пулни усӑ курса тепӗр хут тоже пурне те ҫитес уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп наци конгресӗнчен сывлӑх, ырлӑх, телей тата та нумай ырӑ ӗҫсем тума сунатӑп. Пурне те тепӗр хут Республика кунӗ ячӗпе саламлатпӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем, сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.